Sana lembana Kaino nangna khalishe karisu khangjadaba angangsida karino nanga tawrise ha nangbu miro atuk lamchat aidaba thabak tawriba nangbu mine haigadro ha aise kayada laibak farino yeng launambi nangi tatki langda thuram dawraba aise ishor na ngasidi chanbiduna aibu kanbire ngasidi aigi thawagi mabe masu nangna maram oiraga fanghanbire tamchau na kai khange mana engwanda kai haiki ge haiba tamchau khangbra masi ngangse yam ngamba angang ne tamchau na khangdi khangdana wa ngang kana ai tamchau bu ngasi fawba kawba ngamdana adumak nusiduna leiriye ai lale tamchau nanga dumaina tawgana ai yam lale ba aina lankhre haibagi tanja faw tamchau na ifamda bibidi se karigino ai matamdo wakhal khantha out ai tamchau lai jadi adumak nonthaduna hik launa kapli khonjel du harak tanabani hyduna makut ani duna machindu kanna mensenjai sana lemba khazik amuk nok laga nangi mingse kai haiba machabem haibra oh oira male aishe mit ani paliba nang dongna nakong ani shu paliba aduna ne nangi tatki wahaido aina thajani khanbra nangna laijigi mafmda kari haiki haiba aishu loina tahawi uhawi aduga haukraba wari puthokhtuna aingonda explanation tawbagi mathau su tade ai tasu taningde got it get lost ai gi mit mangda amu hanana sakto utke khangano ngamoye ai suga ngamoye adumaina haigano ai lale hairedana sana lemba sordu sangna hondoklaga laijada onsillaga laijagi mapidu taithokpi aduga yam tappa khonjel amada laija sisi dadawa haige nupinabu ikaiba khangaktraba haibase wa loirabani wa pungloi loirabani ngangna ruba yararoi masada kalakpana henbaini ngangningba ngangi myamse sida nangna kakadaba natte kakana nangna hena haraudawni nangonda kalakpa mi leiba haibase midudagi nangna hele takpani angawbi to kakana laija wadi nganglaktabi adumak shut kappi makut anidu suru tasinaduna nonthaduna lei machabem sauningbana masadu thak nikle sana lembagi matawna hena asawba haple amukta mamitu khana yenglamlaga gari thamliba adugi manakta changsinduna gari du start toba hawi sana lembana machabem sana lembana kaurakpaduda karino haina yenglai sana lemba magi manakta changsinduna leblakpaduda machabem momonok na ngahak lei sana lembana wamta haikige machabem tamchau kaino hairo ai tagadawbagi ngairabani aibu ngakpirabo nang ha ngakpiraba haiba hairo ose tamchau sana lemba khazik chimbal nama chingkhalaga noi marau leiba sana lembagi minokni adubu napal na yomlabi kalak mihawbana tumatlabi machabem nadi khangba ngamde minoktugi athradumadi nangse angang makti natre lai johoina chengadaba khangadaba wakhaldu atukli raba nangna he khaliduni aina nga ishi aina ngonda kashu hainigai leite nangna lale haido haigano nang lande aduga nangi phone se kauramena ai piba tholakpani sipuko sheshe lauro nakutto tingthoga laune ibema saklon pube machabem wa makata dabi sana lembadagi phone tu fat lawi sana lemba mamaidu fat onthokhtuna laijigi manakta changi tawbaga amuk machabemda onsillaga ngaiko ai kenom kaure yamna munda tasalo sigi wase matung manau laijeda nate soire aigi thawaida nangi akhuba midyengdo yenge khangana aina mabu aduki matik hainingai leitana nungsirure aduna nang jeksilo aigi hakjang tangkhai oiribi amana kapase ai yengba ngamde aduna ai afafata khanthaba ngamlaktabasu yai gyan taw wa makha taningai leite sana lemba wahai kharasi hairambaga laijigi manakta amuk lagle machabemdi sana lembagi wadu tabada mapishu tare sauningbana su loire laijabu mabukningda singnakre mafmdudagi gari du thuna yangna thauduna chatkre laijasu mamai leiduna khongna tabli thonggalomda thokpa hawi sana lembana
Ngaiku. Laija sana lemba na hairibadu khumlamdabi prap prap mana thokpa chatpa hawi. Sana lemba laija ki mamangda fat thachilli. Laija na yani khongna dum chatke. Aikoi yum yamna isidi sidagi. Ai nongwanda thinbiyu haide. Na shu aina thinbidoine garida. Aise nangi mitta kai oina uge. Lairembi oina uye. Aigi tamogi lairembi. Yarba shi oirde. Kainu khangdemi. Mabu laija oina udana mombi oina u haira khangde. Angang machasidi. Laija wakhaldana masaksiga phagi tawrini kaina ipak hek pak takai. Asukhanuraba mana phagiga satauri. Nokpu nokninge oiba. Laija na Mina uraga fazade amuk wakhalana ukini. Aibu amuk mina thina haina bibada ai pamde. Se hando chatkeba. Fare fare lao adudi aiga punna chatminarse. Aishu hariga unadaw lay. Laija su wa makha tadana adumak tuminna manglomda gam gam chatpa hawi. Sana lemba makut anidu poketa humjillaga masadu khara kondarap lepaga ngaihak laijana chatkibadu yengduna lay. Machinda susoli. Yengone mashi angangshe. Sidabu aina kamaina nungshi hairudoinoba. Ngamhande. Sukngam he ngamhande. Mataushina haibasu. Adumak tumina laikidrane aiba. Wadawrida aishe. Sana lemba amuk magi thabak mapada yengtharaga. He thamoy nang konang ningayam kalakino. Nangi mabemase angang yam oiri. Angang oibada nate washu kemta khangbide. Aduna nang gyan taw ko. Sana lembana yengkhalakpada laijadu fanyam sangna chalamle. Pi ikupikshika kaya thuna chatlinu yengune mashi angangse. Ngayak tang sida ayo khehek chalameba. Laknaba wadawrida ai. Sana lemba amuk ngang dana laijaki matungda inaduna lakle. David kari manungda famna churup machay ama chamkhatlaga thakpa hawi. Amuksu khonjel hauna noi. Shala ma oireko. Aingonda tapka tawramishe. Nokpu nokningi. Nupi macha amagi mathwai mangni di khangdri. David aingondaga shingnaba shari. Haipa shabadi mamaduga chap hek manaradana. Hariyambada pulap shigi hauri. Aikoi pabung shinabako yes tang hara amadi ngashaina toirabane ma. Ywrabasu David ki waduda karyamnana noi. Aidi itaw furame haibaduda kaya matik mathawna leibano na khaluini. Aduga madi oktabidugi macha oiramedana. David na Numito nisha khara ngawbududa mana lakchakhibagi wani da mataw. Haujik pangal chang ingnaruradi nata waishu kaishu watabanida. David ni kaino David. Ywrabasu noklaga Adugidi kai wanoda aikoi tawshu pangwat watpa midi nate hyjariba. Adu ngaiko laija se fadi fajare he. Thambawdawna pek theklaga chaba haurani. David na Adubudi aina khalakpanidana. Kuyaroi mashu paratami kadaba. David aingonda singnaradi maralgi dandi fangdanadi tokloi. Ywrabasu Kande kolda changusi anawa pen khara yengusi. Koire aikoi shu hingingaida khara nungai thokpasu yaidana. David yam hautaba minok ama noi aduga gari du thauduna chatkri. Harina Laija nangdi kai chaluiba. Laija na taton aswai fau chatlubane. Kaida kanaga ayuksida. Aidi noida changubane. Nangsu lairamde aduda amuk thoklabani. Hari tunglomda amuk yenglaga mit anidu khara khujinnaraga. Tamo kai chapirubano ayuksida. Sana lembana Laija thilakpane. Sana lembagi wadu tabada laija mamitu lauthoklaga munna sana lembada yengduna lay. Harina Laija nang chango chalo yumda. Laija kemta hairamdabi amuk chumdringna changki. Laija changkibaga Harina. Tamo asida hotel laye cha thaukhise. Hari yarnida. Ai thaklakpada ngairi. Nang shum thahawro.
ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯔꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯔꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯠ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯦꯆꯥ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯕꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯕꯪ ꯕꯪ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯆꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯥꯎꯗꯦꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯥꯎꯗꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯇꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯆꯦꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯧꯗꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯅ ꯅꯐꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯜꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯍꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯌꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯛꯁꯨ ꯄꯛꯅꯤꯌꯦ ꯃꯆꯨꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤꯒ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯆꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯩꯅꯨ ꯇꯔꯦꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯐꯠ ꯈꯠꯆꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯀꯥ ꯅꯠꯇꯤ ꯗꯥ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯝꯃꯦ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯅꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯡꯐꯥꯎ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯔꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯍꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ
Thoibidi machin khumlaga macheda yenglaga noi. Laijana Thoi nang jai jani ko tumilayo chiche sarkani. Sana lembana Kaishumara lejadaba angang shida kaino nangna haibirido nokpase yadrabo haishe. Laijana maram laitana nokpa yabro mana no ishe maram laite adugi jai jani haizabani aidi. Sana lembana Nokningbase maramga changboire. Aikoi shwaidadi nokpase kanamta kemta hainadabani. Thazadraga nang noga yengo kanamta kemta hairoi. Laija sana lembagi wadu makha khumba ngamdre. Nahanongma ama nahaikiba wahaidu sana lembana amuk jap manana hairakpaduda tawfam khangda furit singdu chingthoaga yengi. Sana lemba wakhaldana Aina piba poti lauroiga talliga sorhonde. Aduga shigi mabung sabasina lerakpa furit firo singdi harau harau yengdana shi pami shi fazaiga hairadana. Mabukse kaya fatino yengoba. Khangnidana nang. Harina Tamo kai lege amuk lakpiyushiba. Sana lemba wakhalda wangang shangangde manari ne macheduga. Aduni ne I mari haishe. Sana lemba pishum anidu khara chingkhatlaga Kaishu laiteda asomgi thabakto yaren haidurakpa. Aduda tan chare khana nangi nanakta lakpane. Aduda nang laiju hoida changibaduda changakpane. Hotel da cha thaurase na haige tawne. Sana lemba wakhaldana Jutti chadre aigi wase. Hera kaidawege ikaidawa aina ikaidra lore. Hari chimbal khazik chingkhatlaga noi. Harina Hoi tamo kaishu kaideda chalasira dude. Laijana taton chagidi ailonge sida sum thakhuo. Sana lembana Ho hanubi yare hotel da oina thakjaurage gyantana. Sida sum lairadi ai kaya natai chararoi chalage duna. Harina Laija chango nathau tawjaro taton hoishu hotel da thaurage. Phiro singse pusalo. Laijana hoi taton thoi lao changase. Sana lembaga hariga su thoklakle. Sana lemba aroiba oina laijada amuktang mamaidu onthokduna yenglai. Laijana yenglambaduda anidu amu ikhang khangna onthoknaki. Sana lembadi amuk nukmi thokre. Laija mathanta murum solhawi. Ho laija haiba ngaubi kaitawbagi amu yengoinu asigi betsida. Pangida ko nangse. Aibu hanubi kaina mana hanukai hanuraga. Nong nini muk haujinkre. Ayuk ngantaduda sana lemba mafi marol nana setuna tholai. Madu ubada rinana Sana kai chatke haibano nangbo ayuk sida. Niyai Imphal chatluge ngasidi. Yumdaro Rina amuk pakhatlap nangise halaroi hairo sida leheroi hairo sana. Niyai ai sida sum laidoine mafam ataida lainingdiye. Niyai nane chatkhron tala faune sida dom lairadoine aidi. Sana lemba amuk khazik noklaga Niyai aido ngasidi thaba ama chatau laye. Yumdadi natte koiro oye fatlaktoine. Angawbasidi hoi chatlura halakpado thengadine hayeng atana heklau ko. Amam athengdane nathantane lambi lamsangda chatpasu niyai nuaite. Hoi niyai ai mong yengage. Sana lemba gari du thauduna tholakle. Aibu masakto haifeta yengkhijirane. Ngarangsu ude ngasisu amu udradi aidi wana khangdorida. Angang ni kaina lam heladana. Aina laitringaida magi hariduga amu langdana leramdu jala. Pelabani oiba. Amuktangdi yengaga chatningi tawise. Kamdawni aide. Nongsu sunghangi hangdene. Awoiba ngarangdaini churise. Khara churadi tokede. Sana lemba ngang gari du thauduna lakle. Laiju hoigi thongal mapada hangkat handa gari du thawi. Adubu jiba panba amata tholakpa ude. Ngaiyak amu gari du khamduna lei. Adusu kanamta ude. Nongga tabaduda sum leiba tansilaktana sana leba gari du amuk thauduna lakle. Aroiba oina laiju hoigi thongal mapaduda gari du khamlaga haifet makoptu chetharaga yengubada satin ama pairaga nupi ama hatu chentorakbadu ubada sana lemba I khangka karaktuna gari du kanna thauduna lakle. Dawe yaro he oiba. Ngasidi bitkaloide. Saroi manbi ama hek thengne he oiba.
Macha bem chelakambadagi chap leplaga tamchonine. Somda sana lemba isau langdana gari du thauduna tholakle. Khuldugi mamangda cheliba turel duda ima iben mayam in thaduna nonglaktuda nga fariba singduda mityengdu haifet thamlui sana lembadu. Khanghaude gari du khamkhiba machingdasu yam sauna shonkhiba. O nonglakshida nga ga fariba oire nangshu. Adushu nathanta nataba mabung shaba mabung dinatabaduga. Ai maching kangak tawre shidi kamai tawne changsilaga hek farubu pulap salak shani ngasi. Somda harina satindu tupiraga laijana indu soli. Laijana taton nang loina chole satindu nangonda su khara tupoba. Hai shungangdana le mina hankhrani nang bunga fabado. Aigi ka shukhanbiyo haide nang ne chotraga lore. Taton nang soidana horen machaubina ngangjasani. Haipa sabi ay ngang natre ay she pakhang farabani. Laijaga harigadu yengnaraga pulap nokminnai. Anidugi mataududa sana lemba mamittu sangtrek yengduna khadang metuna famlaga yengduna lei. Ma ngahak wa ngangdana tuminna yengduna lei. Thangnaba mikupta kari tawrakani haiba ma masana masadu khangjade.